Azul. Nnan-ak yiwen ubrid, izmawen n lɣaba lluẓen. Imi lluẓen, ilaq ad d-awin d acu ara ččen, axaṭer akken teẓram, ulac restaurant i teswiɛt-nni. Donc, nnan-as, yyaw ad nruḥ ad d-naṣḍad. Ruḥen ad d-aṣḍaden, wwin abrid, nutni i nniya-nsen ad d-aṣḍaden ayen lɛali, ad d-afen taɣzalt, ad d-afen ilef, ad d-afen azger, ad d-afen kac ḥaǧa, aksum-is d lɛali-t, d aleqqaq. Dɣa qelben, qelben, ulac. Taggara ɣlin-d, ufan-d yiwen weɣyul am wakken yettraǧu-ten, am wakken yeɛya, yeddigути, yettraǧu kan ad yemmec. Dɣa ruḥen mmɣen fell-as, ṭṭfen-t-id. Imi t-id-ṭṭfen, wwin-t-id bac ad as-ččen. Wwḍen ar yiwen iɣẓer akkenni, bac ad t-nɣen ad s-ččen. Dɣa yekker-d yiwen yizem. Yekker-d yizem-nni, yenna-yas: "Rjut, rjut, ur t-neqqet ara. Aǧewtet, ad t-neḥwiǧ. Ad neḥwiǧ, netta, ad nesfaydi yes." Nnan-as: "D acu i ara neḥwiǧ aɣyul?" Yenna-yas: "Au lieu chaque fois ad neffeɣ ad d-nettaṣḍad, d acu i twalam? Ad t-nweṣṣi. D netta ara yettheggin tikkelt ar tayeḍ, akkagi, imi ara nruḥ ad d-nawi ɣur-s." Dɣa nnan-as i weɣyul-nni: "D acu i twalaḍ ad k-nnumi lewzir ameqqran n lmakla n yizmawen?" Yenna-yasen: "Yerbeḥ. Y a pas de problème, aql-i da, d acu i yi-teǧǧem ad kseɣ akken bɣiɣ." Nnan-as: "Ad k-neǧǧ ad tekseḍ akken tebɣiḍ, d acu kan, ticki ara nruḥen, ilaq ad ɣ-id-theggiḍ. Ad ɣ-id-theggiḍ d acu ara nečč." Yenna-yas: "D'accord." Dɣa, deg wass-nni, sidi aɣyul, axaṭer yuli deg grad-is, imi yuli deg grad-is, netta, kul ma iwala yiwen ça va pas, ad t-iḥiz akka de côté, sini kečč ad tesɣimeḍ daki, ur tettbujiḍ ara daki. Daki ara tesɣimeḍ. Ad t-iḥiz de côté, akken ad d-ruḥen yizmawen, ad sen-t-ifk ad s-ččen. Voilà. Donc, taqsiṭ-akini ɣef la délégation de pouvoir. Xedmen yizmawen. Ufiɣ-tt-id di internet, ḥkan-tt-id s taɛrabt, ɛla kulli ḥal. Nniɣ-as ad wen-tt-id-ḥkuɣ. Voilà. Qqaren deffir wergaz ameqqran, daymen tettili tmeṭṭut, mi diɣenni deffir aɣyul ameqqran ttilin yizmawen tiswiɛin. Tanemmirt-nwen, ar tufat.